Ia, luelue mai ai ma pesepese mai ai tatou pese. Mata ai tatou polokalame i lenei afiafi. Yep. Yep, Tim. Hallelujah. Ia, se tilotilo, tilotilo. Ioe, e leai lava se tasi o na e Iesu o le tali o le uma o lenei olaga o tatou mafatia ai. Amene. Amene. Ia, ave sau patipati i le Atua i lenei itula afiafi. Glory. Hallelujah. Praise God. Sofoga malie o le susuga i le alii pese lauiloa ia Faith ia Ualesi, ia, asa patipati mo le tatou tama pese lenei afiafi. Ia, faatalofa atu, ia, manaia ai lou faatalofa, e lelei, e lelei lau faatalofa, toe faatalofa ma ofo ia tatou paaga i luga o upega tafailagi i lenei itula o le afiafi, ia, ma amatalia atu ai le ta polokalame. Amen. Viia le Atua, ia faatalofa atu ia mai nei i Kipeona i le aiga o le Atua ua mafai ona tatou faatasi i lenei afiafi. Aleluia, viia le Atua, faafetai i Lana puipuiga, Lana laveaiga o i tatou lenei aso. Amene. Ua iu ma le manuia ai feau galuega lenei foi aso. Ia aemaise foi nai fanau i aoaoga. Faatalofa atu ai la le aiga o le Atua ua mafai ona faatasi mai i luga o le tatou polokalame lenei afiafi, ia viia le Atua, ia pai atu le agalelei o le Atua, ia aemaise o lana faamalologa le aiga o le Atua ua mafai ona faatasi mai i lenei afiafi. Faatalofa foi i le Agaga Paia, ia mafai ona tatou faatasi i lenei afiafi. Thank you Jesus, praise God, hallelujah. Ia faatalofa atu i le fitafitatau i le susuga ia Pastor Mikaele Greta, ia faafetai, viia le Atua, ia polokalame, amene. Ia alofa tele atu. Hallelujah. Ia talitonu foi o la e maua le mafutaga fiafia a Pastor ma ia ma tatou tama foi na malaga atu le susuga faevalia ia Fiu faapea le tina tatalo ia Hana. Ia la e mo se latou mafaufau. Ia vaai atu e malulu le mea la ua i ai toeaiina. A la e fai mea le jacket a toeaiina. A ua masani, masani toeaiina i le taua o le lafopu. Amen. Viia le Atua. Ia, toe faaopoopo atu le faatalofa, faatalofa atu i si o tatou Tama Taitai, Bishop i Fuapua i Amerika i Samoa. Tonu o la e fai le sauniga i lenei itula. A, ia, ko nuu uma ua lea ua, ia, toe ofo alofa atu ma faatalofa atu, ia, tatou polokalame masani, ia, le tatou faasoa mai Kipeona. Amen. O le igoa masani o le tatou polokalame, ia, o le faasoa mai Kipeona. Sisi faatalofa i koe fia ae le amatalia ta polokalame. Amen. Faatalofa foi auauna a le Atua. Amene. Ia ua alu foi lenei aso i le tele o feau a le sosia, le tamaoaiga, ia o le feau mai le Afioga Paia a le Atua e auala mai ana auauna, e le gata i tama, o tina. Amene. Viia le Atua, ia i le faaaogaina o lo outou soifua, ia aemaise foi o si o matou ola, ia aua lana feau ma lana galuega. Amene. Haleluia. Ia, ou te iloa la tatou ta amata loa ta faasoa masani o lenei itula o le afiafi. Haleluia. Ae ta te le i amata a, ta, ta o muamua e fai se ta tatalo i le Atua, ia faatagisia ai Lona Agaga Paia e faatasi mai lenei polokalame i lenei afiafi. Amen. O le a ou taitaiina i taua se tatalo, viia Oe lo matou Atua, viia Oe e faavavau lo matou Atua, le Atua. Haleluia, le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo, le Atua silisili ese, le Atua manumalo, le Atua faamaoni, o le Atua alofa. Viia Oe lo matou Atua, e le lanu lou alofa ma lou agalelei i sa matou upu lo matou Atua, ae ua matou o atu i lau afio lo matou Atua. Faafetai tele lava i lou faatasi mai, lou Agaga Paia fesoasoani i matou, Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, viia Oe Tama, tatalo i lau afio lo matou Atua, e alu fua lenei feau peaunoa ma lou Agaga Paia, ia e faauu i lau auauna lo matou Atua, faauu foi le faafofoga mai o lau fanau lo matou Atua, ia sausau le toto o Iesu Keriso, ala uma o le a auia atu ai, auala atu ai lenei feau Tama, o fea lava se mamao e oo atu ai o matou leo Tama. Ia e faamanuia i le agaga lena lo matou Atua, tatalo i lau afio lo matou Atua, faatasi mai lou Agaga Paia e manuia ai mea uma matou te faia foi le viiga i lau afio, ona o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. Amene. Amen. Praise God. O le na ua i luga o le na ua i luga o le tatou polokalame, tatou tusi faitau e ta te faasoa i lenei afiafi. Maua mai sa tatou faasoa i le i le tusi a le Kenese mataupu e lua faigofie a tatou faasoa i lenei afiafi. Amen. Maua tatou faasoa i le Kenese mataupu e lua lona fuaiupu e 7. Si e faitaua mai a tatou fuaiupu e maua ai tatou feau ma tatou faasoa o lenei afiafi. Amene. Aleluia. Ona faia lea e le Alii le Atua o le tagata i le efuefu o le eleele, ma ua manava i ona pogai isu o le manava ola, ona avea ai lea o le tagata ma tagata ola. Amen. Amene. O le fai mai le feau autu o le afiafi lenei, le a se ta feau autu lo ku luga. Ola ma le loto maualalo. Ola ma le loto maualalo a faapalagi. Live with humanity. Amene. Humility. Humility. Oh, amene, amene. Humble yourself. Ia, ola ma le loto maualalo. E mafua ona matalanoa ma faasoa i lenei afiafi i le mataupu lea o le Kenese lea, mataupu e lua lona fuaiupu e 7, ona e i ai se fesili tele lea e taatia i i, fai mai, Ona faia lea e le Alii le Atua o le tagata i le efuefu o le eleele. Ua fai e le Atua i tatou i le efuefu i le eleele, o le eleele. O le fesili, aisea lava na le mafai ai na fai i tatou e le Atua i ni auro? Aisea foi na le mafai na fai i tatou e le Atua i se ario? Amene. A se foi na le mafai na tago na i ai se fuafuaga a le Atua e fausia. Ae ua fausia i tatou e le Atua i le palapala. Amene. O le, o lea la, o le, o le, o le pise feau lea e tau aumai ai le mafaufau poto o le Atua na ia fausia ai i tagata i le eleele, o le feau sili lea, e manao le Atua tatou te ola ma le loto maualalo. Amen. O le a lava lo tatou maualuluga, le a lava le mea ua oo i ai lo tatou iloa, le a lo tatou poto ua i ai, a o le manaoga o le Atua, toe mafaufau i tatou, manatu ifo i tatou, o tatou o le palapala. Amen. Le a foi le aulelei, amen, le a foi le lalelei o ou foliga na i ai, ia ou iloa, aua ne i ou faamaualuga i le poto ua ia te au, aua foi ne i ou faamaualuga i mea ua i ou lima, a ia ota mafaufau ane i le amataga o ka ika, o le palapala. A, ke iloa, o se, o le feau le ke, lo ke aumai ai i, i le mafaufau poto o le Atua na faatonutonu ma, o se le i faapea na, pe se esikeni na oso mai ai tatou. A, pe se, pe se i sa fai lenei polokalame a le Atua e polokalame ai lo tatou olaga ma, ma, ma i tatou, ina ia fausia i tatou i le palapala. A tatou feoki foi, tatou te toe foi foi i le palapala. A, ae o le sini autu o le manatu ma le manaoga o le Atua, na ala ai ona fai i tāua, pei o kāua, ina ia ka iloa na ka loko maualalo. Amen. Kou foi e, o le, e po o le isi mea lea lea e tele ina tupu ai fevaevaeaiga i totonu o aiga. A, o le, o le molemole le le loto maualalo o le isi, a, faitaiga o kāua, a, e ke alu i luga, o te alu i lalo, e pei e isi taimi pei e ke, pei a oe o le boss o gane, a, ia, ae, a o le manaia le ua aoaoina ai oe i i, a, e kāua la lou loto maualalo, le loto maualalo. Amen. A, lea sau tatalaga o le tatou mataupu i lenei afiafi. O lea ke o matua manaia ma le tele ia o mea e tatau ona ta ui mo ui ai i le ta polokalame i lenei afiafi o le ta faasoa. Amen. Ina ia o ta, po o le a se mea e maua mai lo ta ola i le loto maualalo. A, le a sou, sou, sou e silafia i ai. Hallelujah. Amen. Praise God. O le loto maualalo. Amene. Amene. A ua ou manatua ai ua tau lou mafaufau ia Tavita. Aleluia. I le taimi lea na, na fai ai le taua o le tala masani. Amene. Ae manatua o Tavita o ia o se leoleo mamoe. Yeah. Ae ina ua fai le taua i le, ia Filisitia ma, Amene. Haleluia. Lea na i ai le toeaina lea o Koliata. Na tuli e Iese. Koliata o le koa. O le koa, a. Se tagata faamaualuga. Se tagata maualuga. Amene. Fai o le maualuga, tino lelei. Maualuga ma le loto. Amene. Ae tusa o le aluga o Tavita e ave ia mea se ona uso ina ua tuli e lona tamā. Amene. Ae alu atu, ia, ai o lako la e fakapupuu a le, le aukau o le vaega a Saulo. Amene. Amen. Alo atu ala ia lea o Tavita tilotilo atu faapea o le tagata e loto maualalo. Amene. E le laku loa E le laku faapea o lou malosi. A. O ke iloa fai taua le ke iloa. Amen. Amen. E oo atu ia Tavita ae pei e feikai mai ai, feitai mai ona uso matutua. Ai faapea, o fea mea na e alu ai? A, sa tatau ona e nofo i le fale e te alu e vaai ia tatou, ia tatou mamoe ma, a, ea, ma vaai tatou aiga ma vaai tatou tama. A la e alu atu lava Tavita i le feau o lona tama. Amene. O le loto maualalo, a, e le i faapea na alu atu Tavita faapea, se i ou alu atu e ka'u atu i ou uso matutua o a'u na fai ma ou kilia le, a, ua 40 aso, 40, a, ua leva ona faatalitali o aga le pugogou ma malalafi ona le fei o le palaai ia, ia Koliata. Amene. Ae oo atu Tavita, o le, o le, o le ooga atu Kavika na alu atu e avatu le feau a lona tama, ae alu atu ai faaumatia ia, a, ia Koliata, a. A o se tagata e ui atu se. I loto maualalo. O le uiga la o le tala, amene, o se tagata e loto maualalo, o se tagata e manumalo. Ola manumalo. E manumalo, a ia, amene. Amene. Ma ia, ma fe le, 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 le faasoa lea i le, mo le tagata loto maualalo. Pei o Tavita, sao lelei, a. Auā a faapea ia latou Kavika ma soga loto fefete e pei o ona uso, a, e le manumalo i ngā lā, afai, afai o e maua, maua mai le polokalame i le afiafi nei. Aleluia. Afai o oe o se tagata loto maualalo, o oe o le tagata manumalo. Manumalo. Amen. E loa, o le isi foi mea lea e atagia mai ai i i, i lau faitau atu ai, Ona faia lea e le Atua o le tagata i le eleele, ma ua manava i ai le Atua i ona fogaisu. Ke iloa le isi, afai o oe o le tagata ua fausia mai le palapala, e le i manava le Atua i se laau, e le i manava le Atua i se a lava. Pau lava lea o le mea i, o le foafoaga a le Atua na fai. Na manava i ai le Atua ma ave i ai e le Atua le ola o le tagata, o kākou. Ah. Afai e te ola o oe o se tagata loto maualalo, e ke, e ke, o loo ia, o le e tauavea le ola o le Atua. Ah, o loo ia te oe le ola o le Atua e ke, e ke faasasalalauina le lelei o le Atua, le sosia o le Atua. O le isi mea e fai mai i le fuaiupu, E le gata ina manava i lona pugaisu, a ua avea foi le, mai lea, e, manava ola, ona avea ai lea o le tagata ma tagata ola. A. So o se isi ala e lona faamaualuga, e le o i ai se ola. A. O le saoloko ia o le tagata ola i le loto maualalo. Amen. Tonu foi la o le tele o, a, o lau ia lea e oo foi ia te au. O ke nofonofo pea ma mafaufau ai, e le se mea faigofie le olaina o le mea lea o le loto maualalo. E le se mea faigofie, ae o le taunuuga, o le matua lelei o le taunuuga o le ola i le loto maualalo. Tele foi tusitusiga i totonu o le Tusi Paia ma mea uma i totonu atoa o le Tusi Paia. I faus, i mea uma na fai e le Atua. E fai uma e le Atua i se agaga loto maualalo e fai ai e le Atua mea uma. O lona uiga o le feau o lea e tau mai e le Atua ia te oe. A, lea e tau mai le Atua iā oe, lea e tau mai le Atua ia, ia i tāua. E ka ola i le loto maualalo. O lava ia lea mea, o le ala foi lea e liga vevesi i mea, o le alu age i luga i le, o le, tusa o le mea lea ua tupu ua fai ia competition foi na e tagata, a, ola faatusatusa le isi kerisiano i le isi olaga o le isi kerisiano. Ua leai se mea foi o le faamaualalo ifo o le isi kerisiano i le isi kerisiano, pe faataitaiga o taua, a, taua e, E a o vaai atu iā oe, ua tele lava mea ua e alu i ai, like, faataitaiga e le o tāua se ulugalii, a o tāua lava ia lea ta te, a, o oe o le isi kerisiano, o au o le isi kerisiano, a o vaai atu ua saoasao lava lau alu o lau, a, o lau lauga, o saoasao, ia, o sau foi laia ka suesue mea, suesue atu se mea e faaleagaina ai oe ma, a, ma faamau, leaga le loto, amen, ae le iloa ona loto faamaualalo, a. Pei o le, pei o vaivaiga na o le tele o, o lea, lea e tau aumai e le, o le mea lea e tau fia avatu, o le mafuaaga ua liga fai ai tatou i le Atua i le palapala, ae le fausia i luga a fai tatou i le Atua i le auro, mo tatou taavale kuu, oh, e le maua tatou i i, e le maua le tatou, e le maua mai oe e faasoa i lenei afiafi, e le maua mai ta saofaiga i, amen, o le taua ia o le, o le tagata e olaina le, le loto maualalo. Kogo foi o le Tusi Paia ma mea uma. Saunoa foi la o Iesu na sau e aumai le, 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 le taulaga mo i tatou. E le i ui mai se faamatuā. Ah. Na sau lava la Iesu i lalo, o ia o le tagata loto maualalo. Amata mai le fanau mai o Iesu, ola mai totonu o le falepovi, o se faataitaiga lelei ua aumai e Iesu. A vaai foi la i tagata i loma o le Tusi Paia, ah, o le tagata e iloa ona ola loto maualalo. O le a sou oe? O la e, o e o loto maualalo po o le mea o e, ke loto maualalo, ia, po o le mea. Ou te loto maualalo. Haleluia. Amen. Amen. Ia, viia le Atua. Amen. E fai lava ia Iesu ma faataitaiga. Amen. Amen. I le taimi lena alu e mulumulu vae o ona au soo a ua talatalanoa ai i le loto maualalo. Ae. E fai si maualalo tele o le o le tu o le mea lea sa faatino e Iesu. Amene. Ia ua e oo ia au ia a. O ke le ia kasi mea pe kasi se le aso nga loko ai mulumulu ou vae. Amene. Ae o O le ke tulaga makuanga ke se aso nei. Viia le Atua, amene. Amen. Ae o le feau foi lea na momoli mai, o le tala masani. A, ae pei o le Afioga a le Atua e fou ai i taimi uma. Amene. Atonu foi sa i ai se, se, se mea sa tupu ia i tatou i lenei aso, a, e toe fafagu mai ai lenei feau e ala i le loto maualalo. A, ea, afai sa i ai se mea sa e ita ai lenei aso, amene, ua aoga lenei feau e toe fafagu mai ai, toe faamanatu atu ai ia i tatou ma i taua foi, le loto maualalo o se tagata e manumalo. Pei la le mea lea sa fai e Iesu i ona ausoo. Mulumulu mai, a, o ia o le, o ia o le tupu, ae ua afio mai ola faatasi ma i tatou. Amen. A. Hallelujah. La, o le aso lea ke ka talanoa ia Aperamo i le loto maualalo o Aperamo ia Lota. A. Amen. O vai foi la, ke iloa le mea malie, a, pe a faapea o e maua mai lenei faasoa, o le tele ia o manuia e faamanuia ai le, Amen. a, e faamanuia mai le Atua pe a e ola i se loto maualalo. Praise So se tagata loto maualalo lava, ae vaai nei ana uiga e fai ma ana mea e fai, o le manuia ia o lou loto i le, i lena tagata. Amen. Amen. O se, aisea, e fiafia, ke iloa, o le mea foi lea e liga vave na matutua isi. A, o le ova o le ola faamaualuluga. E le mafai ona o mai i lalo. A, Hallelujah. e a, e a ea i luga e le mafai ona o i lalo. A, Amen. o le mea foi lena e liga vave ona mama'i, e te ma'i ai foi lou loko, lou... Loto, a, maualuga le Lou loko, loko. ia uma ai ua tiga lou loto, a, ia avea e mama'i ai tatou. Amen. O se tagata o lou poto lou ai, a, ua e faamaualuga i lou poto la i. Ae ke le sau e aumai lena poto e faaaoga mo le Atua. A, aumai lena poto e auauna i le Atua, e sau e ke galue i lalo o le isi tagata ina ia e faamanuia le Atua ia ke. Ke iloa, ka iloa i ai po o le mea, o le mafuaaga foi lea e lei ona fai manatu isi tagata pe a, a, e la te le o iloa latou o le palapala. E iloa, faaauau le fautuaga ia te oe i le afiafi nei, o oe o le palapala, o au o le palapala, e ta te iu le palapala. O a lava lou aulelei, o le a lou aulelei feoloolo na ua i ai, o le a, o le a le ituaiga mea e fai ai ou foliga, e tumau lava oe, o oe o le palapala. Afai la e te iloa o oe o le palapala, ia e iloa la ona e loto maualalo. A, auā o le palapala, e te fealualuai ai i luga o le palapala, e te autilotilo i le palapala i aso uma. A ko koe e isi si, o afea e te fealualuai, fealuai ma e fesili i le palapala, po o afea e te pau atu ai i lalo o le palapala. Amen? Amen. A o le, o le feau lea e aumai, momoli mai. A faapea o tatou i lalo o le palapala, ia o tatou iloa ona ola i le loto. E le faapea na fausia ai tatou e le Atua i le palapala ina ia look down mai ai nisi ia i tatou. Leai. A o le manaoga o le Atua ina ia, a, ina ia e olaina ai le upu a le Atua, faigofie ona e ola ai le upu a le Atua i le loto mo. Ke o so sa ka loto maualalo lava. O le faigofie ia na na ia taliaina se, a, se apoapoai, se fautuaga e avatu e se isi. A, e na te iloa lelei ma, ma tala lana faalogo i le Atua ma, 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 ma faatonuga e aumai e le Atua. Ae afai e maualuga lou loto, fiu tagata, ke fiu e taumafai lou olaga, ke fiu e taumafai au mea e fai, e fai atu lea mea e palalū i lalo se i tulou, fai atu lea mea e le lelei, mafua i fea? Mafua mai e tatau ona faamaualalo lou, faamaualalo ke isi e Na foi o le mea lea na alii tuli mai ia, a, ka malo Satani, ua amata ona faamaualuga lou loto. A, amen. Le a sau toe faaopoopo mai e Amen. Hallelujah. Praise God. O lea, o lea ou te faitau atu foi po e fitu, fai mai. E, e puupuu ai le fuaiupu, a, ae tele. Ae anoa ia. Amen. Amen. Fai mai. ona faia lea e le Alii le Atua o le tagata i le efuefu o le eleele. A, e le i faapea mai ona faia lea e le Atua o oe i le efuefu ae fai e le Atua aʻu i le auro. Amene. Na fai uma ai tatou e le Atua i le efuefu o le eleele, e leai lava ma se sili ai. Sili, leai se se sili. E tutusa uma tagata uma. Amene. E tutusa uma tagata uma. Ae o le mea e confirm ai, e le faatauvaa ai tatou le fai mai, ma ua manava i ona pogai-isu o le manava ola. Amene. E le gata ina tutusa uma i tatou i le silafaga a le Atua. Amene. Ma ua tuu i ai e le Atua le meaalofa pito sili ona taua, o le ola. Amene. Amen. O le ola. Hallelujah. Praise God. Aua o le mea lea ua i ai nei, e sao foi, ma e foi isi mea lea ua pai ai lau, lau faasoa. Ah, Amen. le mea lea o le tutusa uma o kāka uma i silafaga a le Atua. E leai se isi e sili, e le faapea e sili i luga ai ma ai ma ai ma ai, e le pei o le faiga o Malo i nei vaitaimi. Ah, so se Malo pei o le Tupu o Peretania, e i ai le Palemia, e i ai Minisita, e, ia e le faapena la le manaoga o le Atua i totonu o lona, o lana Ekalesia. Ah, Amen. ia tutusa uma tagata uma i silafaga a le Atua. Amen. Amen. E faapena foi la se, se mea o lo o, se, se feau o lo o aoao mai le Atua i totonu, e aoao ai totonu o Ekalesia, totonu o aiga, ia aoao a tatou fanau ia iloa ona loto maualalo. Ah, ua le mea lea e leai na maua lona tamaitiiti i le loto vivii, ah, i le loto mimika, le loto fa, le a se tauga o isi, ona e mafua mai i le lē aoaina ia e iloa lou tupuaga o oe o le palapala e ke ola mai se ola loto maualalo, se ola maualalo. Ah. O se feau manaia tele o lo o taumafai le Atua e momoli mai ia oe, momoli mai ia te oe, faamalosi mai. Ua te iloa ua leva ona faalogo ai le tele o tagata i lea feau. Leva ona faalauga ai auauna a le Atua. Ae o ua e drop mai e le Atua ia taua lenei. Aua lea sa ta ese le ta tusi sa ta talatalanoa ai, faapea e fai le ta faasoa, ae o ka ua ta toe talatalanoa ma taua le ta faasoa i le tusi lea. I le molemole olaina ma taumafai e nofo i tou te iloa. A o aiga ia lea mea i te au, aua foi o, o, so le mo le mea ngā pi e, si pi e, Nei lava lona sa. pi e whaa, nei, pi o kamo ngani, pi le iloa, pi le iloa alu, lalo pi, pi whanga ngā mea ngani lunga le. Ke roa la, ina ua ka ngofo la, ua ka ngofo la, o, ma si mea ua vaai aku i lau sky. So e pi ke kū mai whaapea, kū au whaapea i lalo, ah. Ua taumafai nei la ina ia kau faakusakusa ka faapea, a ou alu nei faapea i luga, ka o faatasi faapea i luga. O uiga le mea e tupu i le aiga o taua, ona e fusu le ao, fusu le po, fusu le, e, na e, e mafai se tama la e fusu i. Amen. A le manaia ia o le mea lea, i se taimi ia. Ka, ke loa o ina taua i upu a le Atua. A, a lea ua toe, a maka le Tusi Paia i fafagu mai ma faamanatu mai, Ola i se olaga maualalo. Amen. Aua ka tau fai e te peapea atu i luga. Aua tatou te taumafai ina ia, ia tatou ausia le tele o mea. E i ai le taimi faatupulaga o le Atua e te oo ai i le isi kepu. E te oo i le isi kepu. Aua e te vave. Amen. Tatou foi o lo o taumafai, a, taumafai i nisi mea foi tetele i lou mafaufau. Ua e vaai atu ua sau le manuia o le isi itu, a, a lea e te nofonofo oe, se faatalitali oe i lou taimi. Faatalitali atu oe i lou taimi, o le a se taimi e oo mai ai le Atua ma asiasi le Atua. Ioe. Aua o le isi la lena mea e tupu, e tupu ai loa le, le matuai faamaualuga. Ua muamua vaai atu, ai, tatou foi la lea ua maua mea. A, ai leai. Aua le avea le tele o le mea e te le iloa ai isi tagata. A. Ia, e so se taimi e te maua ai ma e autilotilo atu ua tele au tupe, ua tele lou poto, ua tele lelei lou fale, lelei mea. Ia e iloa ma ia e mautinoa o oe o le palapala. O tatou o le palapala. A, tatou te ola mai se olaga. Amata mai lalo, amata mai si, i le pese foi le si mamoe itiiti. A, si lafu mamoe itiiti ia o le fefe. Amata mai si mea itiiti. Ae tago le Atua e faatele. Ae leaga lou amata o oe i le faatele ae faaaoga i ai lou mafaufau ma lou poto e fai ai. E iu mai nei ua laitiiti. Ae a e faaaoga se mea laitiiti e faamoemoe i le Atua e faatele e le Atua, o ka se manaia o se Ekalesia, o ka se manaia o se faalapotopotoga, o ka se manaia o se aiga e maua ai ni tagata sili ona loto maua. Ke loa a faapea loto maualalalo uma le Ekalesia ma tagata o so se Ekalesia matuai manaia. Mea foi lena e fautua i ki taumafai foi lena ne taumafai e ola foi lena le loto maulalo. Ah. Praise God. Hallelujah. Viia le Atua. Viia Tama i lana faasoa lenei afiafi. Amen. O tātou talanoa i le, i le manatu autu o le, o le tā faasoa lenei afiafi i le ola i le loto maualalo. Amen. O ou manatua i le amatamataina o le ta aiga. Amene. I le laiti, fia o ka tausaga, 25, 24, 24 tausaga, a, 23 tausaga. Ae tuu e le Atua le loto e tatau ona tāmū, a, e, e, e atiae le ta aiga. Ae peitai, o taimi la, fia foi lou totogi sa i ai, $3 i le itula, amene. $3 fa, ko $3 fa. Amen, viia le Atua. Ae sa tuu lava le loto i le Atua, a, ina ua fai atu foi lea, ua tau fai atu ae uma ae le isi vaega ma le isi vaega. But e le i faapea avea mea na ma mea sa ta ola tau faakusakusa atu i ai e tatau ona kapei o le vaega la. Sa tuu ai le Atua i anapogi tama, e silafia o maloto, ma laiki le i ai, ia ae ua ma moomia le Ua mamoomia le mu a e develop. Amene. Amen. Viia le Atua. Ia o na taimi, e le i vaai atu i se fanua, e le i vaai atu i se fale, ma lenei peiga le fia, fia mai lau, lau, lau net. Ke loa la silafia e, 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 e le susuga fomai a le malu. Le net $10, $9, amene, kaakiakia e koga le bank. Peitai. Amen. Amen. I, kuso le, o le manaia o le mea lena ua oo i lau faasoa i le mo le loto maualalo. Leaga e le po, e le po, ia, o le po lena sa, le kakakanoa ina ua i ai foi se tasi o au, o au ua, ua e sau e, e fai mai, ua i lau fuo lea ua, ae alu alu ia, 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 ia matou aiga i se aso sau, ai ua vaai atu ua post ane i luga le fanua ma le fale o, o lana uo sa la, sa, o classmate, sa lua vasega, sa, ma, ma ua mautū a, ke iloa, e aumai e le Atua, e faamalamalama mai le Atua i, ia au la ua, o, e sau ia te au faamalamalamaga i le Atua, sa ua talatalanoa ia au te i si ou toalua o fea, ke iloa, e, aua ke te taumafai e, pei o le mea lea na ou fai atu muamua ai, e leai se competition i totonu o mea a le Atua. E le, e le, e leai se... E le aulo o ai... E le ola o le aulo ae ola tatou i le, i le palapala. Amen. Se, o le au fai atu ia i le aso na afiafiga, tuu i le Atua mea uma ma taumafai e faamaualalo lou loto ma e tatalo i le Atua. E iloa, e le, e le faatuai, o le mea lea ua talitonu ai nei le Atua, a, o le taimi o le Atua, e le vave, e le kelegese, e le tuai, palasi a le taimi. A, ma fai mai, pau le mea ia tatou, maulalo le loto, lelei le faalogo, faatino le mea ua aumai e le Atua. A, se, e le, e le faapea e, ua lou iloa o le mea lea ua, pei o le mea lea na tasafa i le isi vaitaimi. Leaga matuai oo ai foi taua i le isi taimi i le mea lea mo le loto le faamaualalo ma saili i le Atua. Ae na ona sau lava o solo, ua fai mai le faasoa foi a isi alii, Oi, i le mea lea e manuia ai aiga i le mea lea. A, le taua ai. Kua i ukia i ngā ki ngā aiga i ngā. A, i mo mo le mea foi le mana'o ia hap, ia tupu mai le mea le le mana'o ai. Leai se mafutaga ma le Atua, leai se saili i le Atua. E ala ona mafua ona maua lau mafutaga i le Atua ma e saili i le Atua, ina ua maualalo lou loto, ma ua tiga lou loto ae alu atu ave i le Atua lou loto. A, ua iloa na e kiga ae faamaualalo, pei o le mea lea na fai e le fafine o Hana. A, ua vaai atu ua, ua, a, ua faamanuia le Atua, maua le tama a lea fafine na, o le a le mea na fai nei? E le i faapea na, a, loa na faamaualalo le loto, ae ia saili le Atua se faamalamalamaga a le Atua e fai mai le Atua i A, so se taimi foi e aoai mai le Atua ia tatou, e aoao mai lava le Atua i lou toe iloa o oe o oe o le palapala, e le o oe o se auro. ia e iloa ma e mautinoa mea uma e te faia. Amen. E faia i le loto maualalo ma le viiga o le Atua, ae le o se viiga o se isi. Amen. Ah. Faalautele lau, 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 lau faasoa. Lau faasoa leaga lea ua vave momotua lau faasoa na tau na fai mai le. Amen. Hallelujah. E tapena e le Atua, amene. E tapena e le Atua manuia mo oe, manuia mo i tatou. Pe a faamaualalo o tatou loto. Amene. Auā o le faamaualalo lena o lou loto e te iloa ai le Atua. Amene. O le taumafaiga o le, o, o le, o le vaega lea sa ou taua muamua, ke tausaili pe faafefea, a, tusa o le aka atoa o le suega o le fanua ma le fale, o se matua tele ia. Amen. I o ka mafaufau, a, o se matua le iloa pe faafefea ona faatino ia ngā mea uma. E le mafai fika atu ai i tālā iki ma, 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 ma le vaega o seleni na tā maua. Amene. Matua le ofo ai ia sisi a. Ae ina ua tuu i le Atua ma le loto maualalo. Amene. Amen. O ka se faigofie. O ka se faigofie le sau o le Atua i auala e ta te le i mafaufauina o le auala lea. Amene. E, e viia ai a le Atua ona o lana faasoa ma ona tamaoaiga ma lona faamaoni. Amene. I le tagata e ola loto maualalo. Amene. Amen. Ua ka kalagoa pe le, le, le olaina o le loto maualalo ma avatu a ta, a ta faasoa i mea leaga e le faapea o le mea, o lea na kupu ia taua mea uma nei. A, Amen. Hallelujah. nga faamanuia, nga ala ai ona faamanuia mai le Atua ia i taua ma lea ua ua ta faapenei ai. Amen. Le Atua. Tusa e A ka nofo nei ma ka tu ma ka toe mafaufau i le tulaga lea ua ta i ai, a, ma ka autilotilo le faasavaliga mai nai le Atua, e pei o i ina e fausia ai se lagona ia te oe. O ngā foi la, lea e maua ai le lagona a, a faagaeetia foi ngā o le isi tagata, ma ua galoiloi ana ia ona humble yourself. Ah, Amen. Ua, ua faafaigata ai loa ona faia se loto maualalo. Aisea? Ona ua sau le, ua sau mo mo kama foi lena e tau faasese foi lena. Ah, se o oe lava lea ua e, ah, ke iloa makaala i mea faapena. Ah, tusa ina ua ou vailima ou me'e loa i tau measina. Tusa o le va lea, o le va lea o le vailima ma tau measina, e le i E le i ai se se mea foi lea o interview na faia. O komiti lava na me'i. A. Ia, uma na, ai ke iloa, pi, ka mi ngā ka ika pise. A, ua ua amataga i ai le lagoga na ia ka ia ka ika pe a. Ua ua la le best. A, o lea ua mana'o mai ai lea vaega ae ta te le i apply ae ua pi ua amata ke iloa. E i ai le lagona ka te faalogo ai ma le siuleo ka te faalogologo ai. O le manaia o lota lagona lelei o lata faalogo. Kia ka koe faamaualalo i le Atua tamā, tamā au ua tau, a, kolu agi foi i luga o le kama, a, ke iloa, fai ma e faamalagolago i lau faalogo i le Atua, ina ia e iloa ai ua amata ona e maualuga lou loto, a. I le, e o ke kaofia mai le faasoa a, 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 a Bishop i le isi aso, ina ua, ua maua lana meaalofa mai le Atua, Amen. ae fai mai na o aʻo mai le Atua i na ia, ua amata ona ia, ua, ua, ua ese le tulaga ua i ai lona, lona faalogo atu. Ke iloa, manaia ke le, e oo i la, e taki lagona lele mea la e talanoa mai toeaina, Praise ia Bishop. God. Ona o se, o le aoaiga e le Atua i tatou. A, e aʻoaʻo mai ia oe le ke, a faapea o lea ua e i luga le profile, low profile, ua maualuga i luga, ae le mafai e le o ia oe le loto maualalo ma le faautauta. E aʻoaʻo la oe le Atua e toe aumai ia oe le Atua e toe faaau atu i lalo i le mea na e alu atu ai. Penā le aoaiga o tatou i le Atua. Amen. Afai foi la o oe lea e ke gaugau ai ke fia pei o le isi tagata la i luma, onosai ma le loto maualalo. A, ola i le loto maualalo, faamanuia ia o le Atua ia te oe, pe a e ola i le loto maualalo. Amen. Amen. E silasila tagata uma, pei o le tala a le Atua na fai ia, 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 ia Samuelu, Samuelu, kia tilotilo i le tino, a o tilotilo i le loto o tagata. A, tilotilo i totonu. E tilotilo, o la e lagona e le Atua oe. Ae pau le mea tatou e fai, Ia manatua age lou loto, ua e manuia, ua e maua mea uma, ia tuu i lou mafaufau ma lou loto ma lou loto, o a'u o le palapala, o a'u o se tagata faatauvaa. A, a o le Atua, ana leai le Atua, e leai mea uma nei. Amen. Viia le Atua. Amene. Hallelujah. Ua e taua ia le tala ia Samuele. Amen. O se aoaoga taua foi lea mo i tatou i le tama lea o Tavita. Amen. O le loto maualalo, a lea, e te, e mafai ona e talia ma e admit ina, yes, o a'u o le tagata agasala. Amene. O a'u o le tagata ua faaletonu, ia o a'u o le tagata ua agasala i luma o le Atua. Amen. Amen. Pei ona ou taua ai Tavita i le taimi na sese ai Tavita i luma o le Atua. Ia. Amene. Ina ua, ina ua, ua fai, fai toalua Ua fao le toa, ia, Uria, a, na va Uria. Amen. Ua fao mai le ava. Amen. Amen. Ina ua iloa e le Atua, a, fesili le Atua ia Tavita, o le taimi lava lena na admit ai e Tavita, yes. O ia e sese. O a'u e sese. Amene. Ona o le loto maualalo e faigofie ai ia i tatou ona admit o a'u o le tagata agasala. Amene. Ese mai la i le loto o Saulo ina ua tuli atu a o avea ma tupu lena ave i le feau a le Atua ia Samuele, fasioki uma lava le au vaega la Alimeleka, Ameleka. Ameleka. Ameleka, amene. Ae alu atu foi lava i le loto faamaualuga, a, loto faasausili o Saulo lea e faia le faatonuga na fai atu ai le Atua, ae alu atu foi lava ia toe liliu, a, toe liliu fai mai. Kuu mea Amene. Amen. Faasefe mai ia ia mamoe pepeki ma aia na. Amene. Ae aveese aku pe faaleaga, faaleaogaina ia mea mama'i, a, mago mama'i mea. Ae na fai ai le Atua, kilia uma e se a. Amen. Amene. Ae ina ua fai atu ai le Atua e ala atu ia Samuele, ae, ae e le admit, e le i talia e Saulo ia se ae nofo kau kuua'i. O le tuua'i. O le tuua'i. Ona o le le loto maualalo. A, fai mai aga ia, e sa'o aga ia mea la e fai. Amen. O le ala le, le taunuuga, ina ua fai atu ai le Atua e mai, oi, e le o a'u, o au auauna ia na, a, fatu'uga ia e ona faatonuga. A ea, e sili le usitai i lo le taulaga. A, e toe fai taulaga i mea na aumai e le Atua. O le Atua, e sili le faalogo i lo le taulaga. A, e sili le ga'o o le mamoe poa. Amen. E toe fai taulaga i mea na aumai e le Atua. E le mana'o ai le Atua. Pau lava le mea la e tuli mai e le Atua, e te faalogo, e te usitai. Amene. A tatou sese, tatou te admit ina, yes, o matou o tagata agasala. Amene. I le loto maualalo. Faaauina ai Tavita. Amene, e avea ma tupu. Even na faauu ia, ia Tavita. A le galu a sir. A, ese nei koe galo. A na kuu mai la tatou o tagata soifua i le taimi nei. Galagafia uma aga faauu, faaaoga loa le power lena e a ma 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 a. Amene. Amen. Praise God. A o Saulo, a, i lona loto maualuga, ia na ua tatou iloa uma a ia, ia le taunuuga. Amene. Hallelujah. Amen. Ke le o le o mau Tusi Paia e link ina i le tala lea i le Kenese mataupu i le fuaiupu lea Kenese mo le tagata e ola i le loto maualalo. Ah, pei o le tamaloa Iopu. Ah, ke le faifaitala o faifaitala ua oo ai lona toalua ua faifaitala ia Iopu faatiga ua le upuga e faaaoga mai e le Tusi Paia fai mai ua faatiga. Amen. Ae o le, o le mea lea ou te fai atu ke fautua ai ma ou avatu ai pea lenei fautuaga, e faataua lou ola i le loto mautele. E oo ia au i isi taimi ou te le mafai ona olaina le mea lea o le loto maualalo. Ae ou te taumafai ma tatalo i le Atua lea ua ua work out e taumafai ai i taimi ua e le o se mea faigofie sole. Ae mua la lau ka alu atu i le taavale lenei, a, sole, i fafine i luga o le auala lenei, sole, ta te te'i lava sole, e ma sole tu, lafo mai se isi se matua faamatua upu lava, ta te nofonofo faapea, ei, se tama, a o lota mafaufau, ai tuli, tuli vala, tuli vala sau tala i. Le lava le onosai. Le lava le onosai. Ke lo, ke alu ma e, e alu le fine ua mamao tau le fine, a la e, Kaʻavilivili o ka mafaufau. Tuli, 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 fai so ka a. ʻOe aliʻi ua e oki e fi. Ua e paraʻa ia fi. Isi ngā mea a tara aku a ka ngi fo. Ioe. Ka mafai e aveese le loto maualalo ma ka maka. A, he ko le loko faamaualuga ma le loko kaua i misa. Ke mafai ko ma galuega. O le matua faigata aso le mea so. I, a, o le ko mafaufauga le ko ai pea, ua ka ke fai. A, sorry. Ai le sau foi a kama o ua e pa ai le angari mo lo le fai o oe a ka ka ua pala ai a. Galuega nga tiapolo le fai. Galuega tiapolo lo fai. Amen. E vako mafaufau mai tanga a ia i kākou e faapea ua matua e faiaʻiga. Amen. Hallelujah. Praise God. Ia le alii lana upu. Ia, ia, ke tuu le suafa o Iesu Keriso. Ah, ko sa lea. Loto le mau, le maua le loto maualalo. So e te ku ua sa o a ua. Ia le Atua. O le ta tatalanoa i le upu ola, o le usa e le gata ina e ola ua aumai e le Atua le ola ia te oe. Ae e maua la le isi vaega lea o le o le o le Atua o lou loto maualalo. Lea ua fai atu ka mafai e faataitai, ka mafai e faataitai ma e ola ai, sole e le se mea faigofie sole. Ae a e talu i le Atua, ke iloa le, e, usa e faigata ia ia au, faigata ia oe, pe a faapea e ke le ola i le upu a le Atua. E faigata ia, pe a e alu e fai lou malosi, ae ke le lua le o faatasi ma le Afio ma le Agaga o le Atua e ke tatalo, ola ka i taga tatalo i le Atua i taeao uma, aumai se loto fou. Aumai se loto fou, aumai se loto fou, aso uma. Amen. Ua foi eseese uma, pei foi la e alu atu i lou fale faigaluega. E le tutusa le environment lea e ola ai oe i lou aiga, a aoaoina ai le upu a le Atua iā oe, ma le environment lea la e alu i oe i lou i le, i le fale faigaluega e te faigaluega ai. E te faasa, e leai e le alu atu oe faasaga i agelu i o. Leai, sole, ai o le mea tonu lea e te alu atu i i ma lou loto agelu ma lou mafaufau agelu, ae oo atu i o, oh, mamao lava le mea lea e tuu mai i o. O luitau mai lava taimi e te koloki ai e taua le faaiuga ua e manava mai. O luitau lava mea uma. Amen. A o le fautuaga ma le apoapoai a le upu a le Atua. Afai o e maua mai lenei faasoa i lenei afiafi, ia e ola ma ia e loto maualalo. Amen. Ma ia e faamanatu atu ia te oe, afai ua e manuia, afai ua i ai le manuia o le Atua ia te oe, fai lou mafaufau ua e poto, ua tele mea ua e tua i ai, o lau faasoa ua lava lau faasoa, aua ne i galo ia te oe, o kākou a le palapala. Na fausia i kākou le palapala. E nofo foi ia i tātou le faatauvaa, ae foi le viiga i le Atua, o le e tatau ai le viiga. Amen. Ah, ke iloa ona le utiuti o le tatou taimi. A o le manaia ia o le faasoa i lenei afiafi, e faasoa ma talatalanoa i le Afioga a le Atua. Se tamai fuaiupu lava lea, ae sau nei se taimi atoa e te faitau ma e mafaufau ma e faitau ma e faitau ma e faitau. O i ina e te olaina ai le upu a le Atua, ma e iloa ai le upu a le Atua ma le mafaufau poto o le Atua e ala ai ona fai e le Atua mea uma. Ah, amen. Ua le ta taimi ua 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 utiuti ta taimi sa faasoa mulimuli ae le i faaumaina ta. Ia le Atua, ia faafetai le Atua i lana faasoa i lenei afiafi e auala atu i ana auauna, viia le Atua. Ia a o le toe faamanatu, amene, i tatou savaliga le faatoa amata lenei vaiaso, amene. Ia manatua ia tatou ola i le loto maualalo, o tatou o tagata manumalo, amene. Te manumalo i le vaiaso lenei, ke manumalo, e talitonu mai oe i te manumalo i le vaiaso lenei, pe afai e te ola i le loto maualalo. Faasoa na mai Kipeona i lenei afiafi. Manuia tele le Atua i lenei afiafi o lo o matamata mai ma faafofoga mai, ma mafuta mai i lenei afiafi. Ola le vaiaso lenei, ia e manumalo i totonu o lau falefaigaluega i loto maualalo, totonu o lou aiga i lou va ma lou toalua, totonu o falefaigaluega, o aoga, o luga o le pasi, o a mea uma e te alu ai, o le fautuaga ma le faasoa a Kipeona i le afiafi lenei, ola ma ia e ola i le loto maualalo. Amen. A i se isi au upu mulimuli? Haleluia. Leai, viia le Atua, ia alofa tele atu lava i le aiga o le Atua ua mafai ona faatasi mai, faamalulu atu a le maua outou suafa ae o lo o silafia e le Atua ia faamanuia tele atu le Atua ia i faafofoga mai i lenei itula o le afiafi. Ia viia le Atua, faamanuia foi le Atua i feau, faiva ma galuega o lenei vaiaso. Amene. God bless. Alofa atu foi le alofa atu foi i le tatou tama. Ia feai ona o nisi o fuafuaga a le Ekalesia. Ia alofa atu foi ma ofo alofa atu i lenei afiafi i paaga uma o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia na faaiuina tatou polokalame i lenei afiafi i se talo. Talo i lau afio Iesu, le i taitai ona uma lau ia sosia o lau afioga na faasoa ai ma avatu ai le liia le faasoa i lau Ekalesia ma luga o upega tafailagi. Faafetai tele a Tama i lenei mafutaga e ui ina utiuti le taimi, a o le tele ia o se taimi e faasoa atu ai lau Afioga le Alii e. O lo o taoto le sosia ma le nenea o lau upu i totonu o lau Afioga. Talo i lau Afio lea ua uma ona faasoa ma tufatufaina lau upu, e i ai lou Agaga Paia e faataunuuina ma faaooina i loto ma aai o loto ma finagalo o lau o e matamata mai ma paaga uma o lenei ala a upega tafailagi. Iesu, faamanuia mai oe lenei afiafi, polokalame o toe o lenei afiafi, ia i ou manuia Tama, foi ia te oe lou viiga Iesu, faafetai. Amene. Amene. God bless. Hallelujah. O au faatusa. Amene. Praise God. Praise God. Hallelujah. Ia oe Tama. Amene.